Ағбындағы Николай Федорович Катановтың Адана Хакас Хазна университетіндегі филология паза культура палғылыстары институты, Хакас тілі паза литература үйін специальныс чәуғырды қалшетқан студенттер, Шылсай Тексі Россиядағы олимпиадаларда, наука-практикалық конференцияларда, марғыларда аралазып, шалтырымы білістерін көзідіп, шеңістерге шетчелер. Ше қайтағда шейдігілер үгірчінің хабасы шоқ бол бейінші, қайтағ ол піліс берір, қайды темнер, андағоқ салтарлар болар. Тестегі көздебісті пазапырандағы айтыс пілбен доғы сапаршытқан үгірчінің филология наукаларының кандидаты, Хакас филология кафедрасының доценті Наталья Николаевна Таскаракованың таныстырыр біз. Ол литература дисциплинаны пазы түрк шоның литературызы курсты көпшелар қығырша. Конференциялар шылдың естірілші, магистранттарға, аспиранттарға, студенттерге, бакалаврлардың арызынды мен зақытшым ол жақсы. Аға қозы біз тағылы қалтайыздар, тексі Россияда студенттар арызынды естіретқін түрк тілі базы литература жа, ол оға пөз көдірімді естірілші етқін олимпиады, қайдар паршалар, ол көп команды, шетті, сегіз команды, ол оға университеттердің келшелер, епістің балларанды бірде қомай көрінімен жәлер. Ол танықтып шепістің кафедрінің тоғызын. Бұрайып күле мен анды шалғызан тоғын мен шам студенттерінің көп тілшелер тоғытшалар, қайзылары, көп күс салшалар олардың опытары тұр өдек ұлық. Әнің әрі піс позыпсты қайдықты басқа жерде көйс жатқыны ол өдек шақсы. Піс бастағы курсына келген студенттерінің сейсінші біз қайдық студент неме тартылша, Андық істезігілік тоқыс апарар студент болзы, оларының біз түрімілі терің арық тоқытшапыз. Олық тоқыс апарылша, студенттерінің преподавателінің қада статиялар сұқпырша. Хакас филология кафедрасында көпшілер істін салған пайопытығы ғүрітші студенттерінің олың әнеміз тоғыс апарша, литература ақыныстарын тейдіп білістерін алғыдып одырша. Команда ұстық жазып болып, шорықтар тұзында прайзына әзістік шөлік болша. Біз студенттердің шорықтарға үйледі көп жүршеміз. Тағлық Алтайды, Қызылды, Туваларды болшаймыз, Қазань ғорыды, менанды аспирантурады өкірінгім, көп неме менанды өкірінгім. Ол университетті естіртшетқан конференцияларды шылдыңда боларға келісі. Мағайды келіскен 5 жылы езір стырандары студенттерін алшы Қайды шейтір арылысы ол қажында ұқадетегі пөсік балылшы. Наукаға тартырғы шейтіріне ол пөсік балылшытқын неме. Біздің студенттер аймақ басқа докладтар, етшелер постары пасшалар, статьялар олардың тезистер, сықшалар, аймақ басқа материалар. Оға өріністігін олардың қады оға ой немес шол барша, олардың көнік тұрпаларға, қади пазырға, қади істезік тоғызына парарға. Наталья Николаевна күшігдің сығарау Хакас паза орыс тілерінің үгірітшізі боларға сағынған. Анан школы тозып, Ағбындағы үгірітшілер институтының филология факультетін зер кірбізші. Институты маңнаныстық тозып, ол Ағбында істеніз шолын бастапша. Мен халғым прай группының шалғызан Ағбында. Маға келісіп бұрған тоғынырға 2-9-ті бастағы сентябрдің ол болған 1987 жыл. Хакни Ализер кішік науқы тоғын жызына мен алғынар. Аға қозы 87 жылды ол танығылық біздің регионды мұндық республикады. Пастағы номер, пазы 14-ші номер школларды Хакас тілі азылған. Анды мен пастам, еңіне пастағызын тоғынып қозы, институтын қозы. Че бір жыл артинаңа тоғынып, Хакас кафедрасын зармені қыртқандар, андар мен келіп, литература специалисті керек болшатқанда, андар келгім ол болған 1992 жыл. Хакас кафедрасында тоғыт жатқанда білісті алғыдарға керек болған, аның армен үрсағын мен олық жыл 92 жылды Қазандағы Хазын университетінде аспирантура кіргім. Анды татар филологизы пазы востоковедение факультеті аспирантура дегрінгі. Пөйіскі үгірдегі учреждениесі де тоқын жатқан үгірдшінің, дек школадағы үгірдшінің нешілі оға тоқыс көп. Студенттерінің айғызырғы керек, науқының айғызырғы керек, дек халғылық тоқысты аралызырғы келсіше. Постың істескін тоқыстарын көздергі, басқа ученелерінің қайдығыда істескін тоқыстарының, сақыстарының студенттерге аны көздетіп курсовой дипломный тоқыстар бастырырғы керек болып бірше.
Наталья Николаевна полгана занятиелерин хыныг иртерерге харасша, хакас теленен эсселар, сочиненияләр, кибелестер уда пастырша. Аның ардап олар аның хайбере студенттері шаяш оңдайларын азып пастапшалар. Олған тузың нысын пылын, түрен тілің нычақсы югырын, керек бол бастып сағын ма? Аның пароминді тіпі. Олған тузыңда пыліс ал, түрен тіліңе хайық сал. Уға чурчолыңды керек болар, хайдада болзаң туз ағылар. Мұндақ олығы неміз кебіліс пасалғым. Пре-прес сарынчан пазырға, ну, сетік бүлтіршіп, манды рифмалар сарының сетік бүлтіршетшен Тал Николаевны піске болшы ол сарының хади орта пазарға пасығы писателердің тенгнестерірге шоқтыр басшы тұзанды. Вот бұл темазын қадықты тұнды паларға, өн сағызын пішіттір берірге. Сен аны пілшезің бозың, хади ол сағысты тетрадиға басаларға, чтобы хығырғы жылыры піл болған арной мәсін базарға сақчызын, оларға шоқтып берірік отаны сеттікі де басаларға. Бүгі бізің бізген Тал Николаевна болсы, ол сарин ол күсті. Тандық студенттер пар болзы, мен кебелістеріне, кебелістері шоқтар бас жатса, олық немелерге паспен жатқан, тартыл бенжелеріне ала бастап жатқанар. Анаңар кебелістер басылзалар, кебелістер басылзы мен олырны түзедірге шөптер бершем, хайдық сарының, ойғылыстыр сарының, пүдіз ұқы остыры, ісіндегі сағызын қади көйіс жатқан, қади салтырлар едірге керек. Көйіздімдерге болша әпістің жақсы кебелісшелері өз көйіздімге мен Валерий Майнашевті, Геннадий Кичеевті, Галина Казачинова қалған жұтыстаны кебелістеріне оғатын қынша. Хостелге, хостелдің күзіне хай хадида салшапс. Болғанны хос произведение, хос текстан піс үзіруге чепс. Литературистский дисциплиналар олар еледі. Мен аспирантура алынанды хагас литературызның занятелер ештірген болғам. Аспирантура тозып келгенде көп литературистский андық дисциплиналар асыл барған мен оларыны хығырып. Көздімге алзы Россиядағы түркчунарның литературызы, Соян Алтай литературызы, андық спецкурстар, хадығда факультатив оңдайының ішчатқан спецкурстар, пасқа-басқандық литературистский дисциплиналар, филология үзіргілері, тілбістігілер, хоз тілбістігілер, хадеп олшатқан андық дисциплиналар. Көп парша, мен сақычым прайс аренан пысы, Наталья Николаевнаның группада хынғын студенті шоғыл, ол прайзана бірден хайша. Студенттерде үгірчілеріне тың пар сапшалар, паза аны ұлғылапшалар. Наталья Николаевна Таскара көпістің куратор болшы, пастағы курстың сұхар ол пісті андар бер прайшерлерзі сақчы тарт. Тартпар келтірурға, апар келшіп, басқа алар зары көркөрірганды музейларыны. Оға қынық басқа шерлер зар бар келшіп, науку сарының идеок олимпиадаларға, Алтай за Тува зар бар келгіп біз. Бұде шүріп оға қынық білдірші студент жүрдізі. Паза Наталья Николаевна ол бұде тексі күрізі ұлуға күсті күгірітші болшы литература сарының ұлу. Бізді науқының айғызырғы паза кебілі стұршы оқытыр пазырғы. Литератураны хығырырға көп көз керек тәлші. Сона қалған совет тұзы қашын книгалар пілін берілжен, библиотека бозыңдайын жа пайыжен. Анаңар Наталья Николаевна керек книгаларны тіліп тап, қос ақшызына садызып алша. Эти ол книгалар шындызын тұлдырып одырша. Біз анаңар конференцияларызды шүрзі шабдып, оғатын күстініп ақылшап сандар, күстініп сатып алшап, керек литератураларны қайнызын кер бізірге керек нұға кершеп, спісманы танықтап шап. Анаңар мен сақыншам, ол сәрі сейтік білдірше. При статьяне мы посчитаться хожен да не мы дошить пингалше. Пасха тюрк тельнинг при сюстер кирек полпорше.
олар интернет ресурсты прайзылы полбинжа. Анын армандык хадыгда конференцияларда тугас апсандыгда тугс апаршапс, ну хадитерге тил алсапс. Менин мында уга иледе пушуларга шылып барган аймак басқа региондағы ученыйлардың тоқыстары, олар сейлепшілер бостарының тоқыстарын, піс бозыпстың тоқыстары бісті, депістіл алыс шапс. Көздімге алзы, вот Алтай шонының Борис Укачының чайчызына істесіп, Альбина Кендикова пасылған тоқыс, ол тоже псер университет сешеткен, и ол амды үгіретікді тузолын алша. Деш орықтарға шүрзі кізі пасқы шонардың писателерінің танызырға келсе, олуға өрністік неме, мен Дебаш Каинчин, позы Изен Хасх, аны қады неме, шоқты зырға келіскен ол позының книгызын сейлап берген, аңызының мені дек тузолын шам. Ол пірлі книга, ну, хайдық болзы, андыгда болзы ол тузу болша бізге. Туваларның на хайдыгдымда словарь оңдайының сықпырған тувинская литература словарь, пүнгі күнді хайдық олардың саны көп, хайдық писателер на чаячылар сықшатқан на книганы оғашап сық болған. Аның тузу көрерге танызырға хайзын мен позым, хайзыларын мен позым бірде таны бенжім танысшам, бұд мен сақчым ол Зариның шақсы. Венди Григорьевич Карпов позының библиотекасының маға сейліп ерген ХКС поэзінің антологизаның да пасқызы. Елі ғалтоншыларды сықын ол книгалар, хайзылар амшар, хасық бенжелар, оларыны литературның ешткен шолын пілергандық книгалар оға керек болша. Бізге неме шетпен жепінгі күнді. Көздімге алзы Алтайларының мындық андығыңдай болған болзы. Литературные портреты мындық книга. Литературные портреты и пір писатель, нинжен же писательның ол пісті андығы неме книга шоғыл. Лазер Кокушев, Арина романы пастағы тоже роман пасқын кізі. Аның альбом, прайс шутыс шолы, сомынары. Аның армен сақычы мандық неме бар болған болзы. Аның паста бұзарға. Мен пас көргім менің сыққан писателға, ол Валерий Майнашевға литературный портрет. Ол менің кандидат диссертациясының шардығы, кішежек шардығы. И мен сақычым. И по литературный портрет сықпырғының спецкурс үйнетін Валерий Майнашевтың апарғым. И по мындағы менің істескен тоқыстарым хостры Амды Казанский университеті. Түркшонарының, Ресейдағы түркшонарының литературызы тіп дисциплина же, үнет Валерий Майнашевтың хостры, Валерий Майнашевті үгіреншелер студенттер. Татар филологизінде үгіреншелер, мен сақычым ұлуға шақсы, аға аның чайчызына уақытшалар, пүйіск балапшаларындағы ученыйлар. Маға спергенер, сейлі пергенер Башкириядан келген, я. Башкириядан келген антология, поэзия Башкортостана. Мен сақычым біздің мындық антология шоғыл, ол үгіретшігізе ұнай керек. Школадағы үгіретші, университеттегі үгіретшіге оға керек, олар оға шақсы басығанар. Мақтан жың неме біздің парух, бірайлы ынтық қадырда қомай немес, Михаил Кельчичаковтың Москвада сыған книгізі ол тоже оға шақсы көрімдік, тасты көрімдік істінде де оның содержание шақсы, шепасқы писателердің арандық немелер сықсы олым шақсы болар шық. Позым хрестоматия мында сығарсығым пістің студенттерге келістірі. Ол хрестоматияны ғығының издательство зауға мында ғадеттерге талант тартып сығар перген. Амол мындық дисциплинаны литература родственных народов, ол тек Россиядағы түрк литератураларына парарға, ол қадығды чөлік болша, аңызы ой. Ол сықпырған книганың сықпырған, и пазы электронный дискті сықпырған. Анан пасха аға көп науканан айғызырға келісші. Ол тоғысты бірде тоқтатпен апарша. Көп істезіглік тоғыстар шарыға сығарылып барғанар, оларны санға албинжа. Наталья Николаевнаның тоғыстары статьялары аймақ үгіретік база наука сұрғыларына келшіккен журналарда өтек пасқы хан тілеріне тілбістіліп Германияда, Польшада, Чехияда, анаңда пасқа хасыналарда сығарылғанар. Наталья Николаевнаның лекциялары хажанда хынық пазы тузылық болшалар. Немі лекцияларды хығырша, аны библиотекада тапысын. Мария Билтрекова үзінші курсты үгірінші, ол школада хакас тілін үгірінмен анаңар аға үгірінергі сидік. Ше Наталья Николаевна прай сәренің қабыс жатқанда Марияның шаяшы сәре азыл сыхан. Тіл шақсы пілбен жатқанларының постарының қадығды олғын тұсты
Хадырды шидерл барган читрал баның дейлары басықша, олар күстіншелер базарғам кебелістер. Тіл пілшатқындар бірезі бірде базарғақын менше, ол тіл пілше тілінің испайы сынып, ол базарға темдеп олпырзы, аның пілшатқыны тілінің пайы қайғай елбік нызы, ол тоқынша аның артықлы басыпша. Түрен тілінің күні болған епіске шақық бергінір, кибелис пасалыга, ну эссе или сочинение, та тюрен тилингнагара. Именно тюрен сразу килган, мудах кибелис, минун пастаг кибелизм, тюрен тилим и нетилим. Хакас тилин, хажан хажан плсем, жим эстинде ох искам, хажан тюрем жим мага, хакас тилинин кёк сарнан, бабам югреткан пост тилин. Хайдада ползан, син ундуба. Пустар парган, минус паргам. Бабамның сөзін, ундубам. Минорыс алзыр парып, әжімнің лихады халгам. Тасхар сықсан, хакас тілі, чүрең ділі, болжан халча. Ибзер парзан, олпрайнимы, чүреңнің сегіріп парча. Олпрайнимыны, тюрен тілдің, мені жімгілі, прайттынамның, күнтозы шоқтып одырчам. Хакас тілінің шоқты зып, минамға тері ұндубам. Мен прай шерге шоқты перергі сағыншам. Кемпос тілін амда пілше, түрен тілінің хайдада, син ұндубасың хажында, хажын ұжың синің хада. Шүрегімнің ол менің шүртізуінің хаде сұқкелгін, рифмы көмес кіштпен. Шаяши ұндайларыңны ұзырыты зарба. Сағыншам азым. И Наталья Николаевна нагода тогнус, пустын занятилары паша угас, хынық, чаяче. Ол пске уга хынық имылыр шоқты, все, аның парызындық отшызың, сезің, сезің. Ол көп жерді болған, пске көп имы шоқты, все, парырым келсе, андығы оқшырылыр зі, хадығы Наталья Николаевна хады шүргін театрлар зі, музейлар зі, ол праймы пше, писателердің, Туғастышы пыстыд Наталья Николаевна. Прайзын приглашать пыстыд всегда. Көңіліме кірші. Олғын арны книга қынырына тартырға Наталья Николаевнаның өн пөгінерінің пірсі қылша. Аның арол пик балғылыс школаларының тұтша. Үгірдігілерін тозы бұсқан студенттерінің де доғыстарын хайтеп паршытқанын сыбыра хайықты тұтша. Школаның балғылыс сүзілбенже үгірдші специалізін алғыныр Хайды школады тоқын жатқанарын, хайдық керексіністер, хайдық шейдігілерге шетші. Вот аны өдек піске көрерге керек болша, хайды анзы пістің тоғызы пісті шақсылындырырға, хайыз арендер тоғынырға оңдай берше. Пістің андық пункт бар, балғылыс школаның. Үйінінде мен школалар жешіршем лекциялар қығырырға, хайдық олимпиада тоқыстарынды. Комиссияда отыршам, олардың пілістерін сынықта жын қатығды мероприятияларды. Николай Георгиевич Дымжаковтың шылады алып барған, Иван Матвеевич Тыгашевтың шылады алып барған, литература олар литератураның айқысқан кізілер болған. Иди мен пушылды пөгінчем, олардың балғылыстық шаячылары, хостра лекциялары школыларды қығырырға. Иван Матвеевич Тыгашев ол амны азылған. Шоқтерға керек 155 жаза аның толша, амны азылған писатель 19 вектегі, аның балғылыстық ескіншілді бойшылға отыр, ташты паймағының пастағы номер, екінші номер школларында мен лекциялар қығырыпсам. Бойшылды мен ол жорғымны ұзырадым. Қос литератураны теледіріне олы қозым етчеткен үгірші, хакас культурызын, кибірлерін қайрылып қаларға көп көз салша. Анаңар студенттеріні пост тілін пілірге, аны арлерге, пост жерінде алшы болбен әзішілі тұдынырға үгірді қодырша. Ода істезік шорықтарға сығарша. Специальный хостыры біздің мен фольклорның айғас бен жатқам. Но де келіс барған амды фольклор зарайланарға керек болша. Сабылық біздің ученый Петр Анисимович Трояков танықтан. Хакас фольклорын пілпаларға ойланемес, аны пілпаларға үнітін қадығды үгіреддігі қадығды түстігілер алып аларға керек. Алып тұғнымақты пүнгі күнді сетік пілпаларға. Аның пазылғына биомыда ол, пазылғыны ұлық, аллық, матырларының оңдайларын пілпаларға.
Анаңар ходить терге вот үнетін күстігілер қадығды етіп аларға керек. Алыптығыны мұқты өзірерге аймақ басқы қадығды методикаларыны босқа ғадеті көріп аларға керек. Анаңар студенттер қынырыйды. Вот хажин шақсы, хажин студент по зинониме дейтшетсі, анды да шақсы болшы. И сақычым фольклор материаларын біз тоже дек шөпшепс. Үнінді, мұның алынынды мен студентшыларынды фольклор материаларын группадан при алзар шөжін болғанар. Амғы түстім, бұде ол зәренің саласиды ғарық, но студенттер постары шүртіп шытқан жерлердер барып, анды тоқыншалар. Пост түсті пірдетті кертір біз кізі түпшелер Наталья Николаевнаны. Хайдағда керекті шоғырықтарға сұқшатса, алайпы студенттерінің тоғы сапаршытса, олырның пілескерін алғыдып, көп неме өгірдіп одырша, аға қосып, осының да пілесін алғыдып одырша. Мен қадетті депірлі орында отырып ол біз кізімін. Маға қадеда прежде пар келер керек, қайдағда пілістер ал келер керек, қайдағына кізінің қады шоқтасып оларға керек. На қайдағда харамына сомнар көрін барзын. Анды да менің чайачы тоғызы, менің тоғызым салы артық баршытқанға түй. Көңінім қадеті көйдіріл барша көп немелер піліп алзы. Анаңар пірлі оңдайының, пірлі сенді одырзы пірдейхін мен жамандық тоғызға. Анаңар студенттерінің қады піс мені дек өгірчем оларыны олар шоғырықтарға. Шапшан болзынар, көп неме білерге күстінзінар. Үйінінді мен лорны күстіпшен пістің шеріне шақсы білерге. Шазығда, прайда сәрінзі, шазығда шүрсаларға пустың шерін білгені, ол шақсы неме аға үгірітше пістің чаячылар басқан произведениялар, олар артысқан произведениялар көп неме үгірітше. Мен қадет әйде түрі парғыма білмен жем, алай мен антық сөбірді түрем. Хайда темир жолшылар сөбірізінді, хайда шорх ол болған, көп болған, білбен жем немедің палғалыстық, мен көп шүрірге қынша. Үйнінді бұл қалған жет ұсты, менің мұндық бөгін. Олың әйлі шүрбескі, олың әйлі тынынып немес, а ол тынын жатқан ұсты, ол шорхты тоқс қостыра тоғыны бодырарға, тоқс қостыра сағынарға. Көздімге алзы, мен біздің қағаз писателер нұғандық кебілістер, нұғандық произведениялар, шоқтар, повестер басшалар. Оларыны піліпаларға амындық пөгін, мен ол пөгінне толдырып бастапстым. Ол писатель көздімге алзы Валентина Татарова «Хайди ат табызы» повесті басылған. Хайдық көл болжың ол. Андар пар келерге керек, көр келерге керек. Қызыл салды Моисей Баинов қайдандық шаячығызы түрен, ол алыны көркелі керек. Ипірке шершаяны, босқараның көр болзы, ол қайғай артық сақыншам. Үдек Петр Тарасович Штыгашовтың «Маңнай важак» поэмызында кебелесінде, мұндық ұлық кебеліс, анды ол произведениеде басылша, оғатың сабылық аңжы саналжың қайнызы ханзынға сыққан. Ханзынға мен жеті боқ барғам, ол оға пирк тайғы, қайдар ол пөзік сын, қайдар андар пар келерге күз болған мен оғатың қынып жүргім, амда мен ол жорықтың қадеті ұқтпол бенже, сағызым ұқтпенже, оға сілік жерлер. Кибір Иван Матвеевич Штыгашов амасыл шатқан 19 вектегі писателінің «Хайнызын пүлгішілді аның тоғылақ шазын танықтер прай республика» күзінің ештірілер көп-көп мероприятиялар. Аның үдек президентізінді көршем «Хансынға пазырванды ұлық жолға парбажын». Значит, аның арминандар шүркелгініме оғатың өрінчем. Амды менің оға көңінімні тартша пасқада аймақтар, қайзынды, қайдың сұқын, нұға андық күстік кебелісші сұқпырған Валерий Майнашев, қайдық жерді түрен ол, нұға ол көп басша позының аққолын, іскін суын нен суғыны, қайдық нұға адыңар оландық басыған аны күркелерге. Школларды, музейлер болзы студенттердің да аны күркелерге. Прай ол қайды Марина Цветаеваның шоғының шүрті сол қысқа жақынемі, көп немі мен амда көрбем, че прайнемі қызге берілбен же көріп аларға. Шандығда болзы қайдығды, кіші жек шартықты көріп болзы, ол ашырғыстығы болбасы шықса қыншам. Ол тоқысты қайдыда тұзы болша. Үйнінді позымшылығы зән жүршем. Жүршем позымның таныстарымның қостыры, қайзылары қадеттерге андық шорға темделер шоқтерге керек.
наука институт Наталья Николаевнаның шүртасы. Ол үгіретік база наука шолында оға көп тоғыс етші, аның түзімінік, істезігілік тоғыстары көп апаралшалар. Студенттері де наука шолындар тартылшытқаны аны үріндірші. Олар дөк Наталья Николаевна шелі істезік тоғыстарының айғызып, мының мандар наука тілізіне ұлы қозым идірлеріне бек зәнергі қалша. Бүгінгі күнде Илья Топоевтың ол кішігі бала жақтарға бұлыңыз хабар газеті де бар. Анда сық келші мен сыбыры оларыны күршем, көрергі келсе маға тоқс қостыры, хайдық кемнер, хайдық школадың балалары үсшелер, мен оларыны сезіншем. Сезін мотыршым, аңзы оға шақсы сақыншым, ченеме де жетпенже. Әніңар пайынсаның кебелістерінде сұрғылар тұршытқаны, ол орты көтірші ол сұрғыларыны, неме де жетпенже, хажен келер ол тұз, хажен пісі аны біліп аларбыз. Тоқса, мұның да артық барырғы керек сақыншым. Хажен кізі постың шонына, шеріне бұғдар қапсықса, ол позы, хайды пиршілші, үгіреді заведенияларын, театрды, хоз сөзінің тоғын жатқан тұроларды, пиршілші жатқан немелер оларға ой барыр. Әнді де постарының көңілері көйдірілер сақыншым. Ну, тоқыс барша, бүділі табырық үшпірірінің екінжілес барық. Житерне дикюк тергакира.